بسم الله الرحمن الرحيم. يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. Ibá óilde Suratul Tauba, 62 nombor ayat. Báiyain ókkol, Allah subhanahu wa taala kessú munafek ókkolor hotáre boyan goríyaré aiyér. Yar agottún Allaye, Allah subhanahu wa taala formaiye, Allaye hoódde, tuáñre e manúic iínor maladde aulade tuáñre taajjub mazé nofélok, ai nobi. Ekmattoro Allaye manúic iínore azab dibolla erada goijjé, azab dibolla sar duniyair háyator mazé, ar hítarar nofsóre kufíri hálotor mazé niyalai félaibolla Allaye sar. Tará Allar sáñte kosóm ókkol háiyaré hoódde ki, tará yó tuáñrár fúañti. Hálake hítara tuáñrár fúañti noó, walakin manúic iín óiye dé, koum iín óiye dé, buzdil koum, dhorfúk koum. Zodi itará luwaibólla zodi zaga faitó, yátoba gañrá faitó, yáto tarár matáre luwaibólla zodi honókkan zaga faitó, tará híkka luwai zaitó gói. Tóile ehón Allaye hoódde hítarar bútottún kessú, ar kessú maincé ki gorér? Sodakát ókkolor mazé tará tuhúmot ókkol der. Zodi sodakát híinottún hítararé diya zadde óile tará razi ó, e sodakát híinottún zodi taráre diya nozadde óile tará naras ó. Ehón Allaye e manúic iínor mutaallek Allaye hoódde zodi Allah adde Allar Rosúle hítararé ziín de iín loiyaré zodi tará razi óito, aró hoitó, "وقالوا حسبنا الله", Allaye añáráre kafi goríbo, ankorib Allah adde Allar Rosúle añáráre mehérbani gorí, fozol goríyaré dibou, añára hámahá Allar mikká rujú óiyi. E hotá yián zodi tará hoitó, hoto bála óito. Ab ehón híyar baade Allaye hoódde e sodakát híin óiye dé, ekmattoro sodakát híin fukará ókkololla, masakin ókkololla, ar de asé e sodakát híinor uore ham goróiya ókkololla. Ar taalife kulub goróiya ókkololla, ar gordan azad gorónor mazé, ar korosdar, zetará korosdar asé hítaralla, ar Allar rastar mazé, ar ziín ibne sabil asé, rastar musafer asé, itaralla. Allaye hoódde e manúic iín ziín zikir gorá giyé, فريضة من الله, Allar torfottún, e manúic iínore Allar torfottún ki foroz gorí diya giyé. Allah híba bicí elóm wala, bicí hékmot wala. Ar hítarar bútottún kessú manúic ókkole Allar nobiré ki gorér, iza foóñsar, tokolif der. Ki hoór? Hóde ibár han, ويقولون هو أذن. Hóde ibár han hóde keñsa, yáni zattar hotáre fúne. Allaye Rosúlore hoó badde ki, قل أذن خير لكم, e han yián tuáñrálla bicí behétor. يؤمن بالله, Allar uore híba, Allar sáñte muúmen, Allar hotáre biccác goré. ويؤمن للمؤمنين, ar muúmen ókkolor hotáre biccác goré. Ar ورحمة للذين آمنوا منكم, tuáñrár bútottu ze manúic ókkole iman aner muúmenor, ítaralla buliyaré rahmot. والذين يؤذون رسول الله، والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. Ar ó manúic, ze manúic ókkole Allar Rosúlore iza foóñsa, tokolif de, Allaye hoódde hítarallá bicí dukkór azab. E munafek dóronor manúic ziín, ítarar mutaallek Allaye hotá hoóiyaré aiyér, Allaye hoódde, "يحلفون بالله لكم", ítara Allar sáñte kosóm háiyaré tuáñráre hoibóu. Allar sáñte tuáñráre kosóm háiyaré hoibóu de ki, tuáñráre kiyólla Allar sáñte kosóm háiyaré hoódde, "ليرضوكم", taáke tuáñráre razi goríbolla. "والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين." Allaye hoódde, Alla adde Allar Rosúlore razi gorónnan yián óilde sobse bicí hók, zodi ítara manúic iín muúmen ódde óile. "ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم." Allaye hoódde ítara nozané manúic iíne, ze Alla adde Allar Rosúlor mukálefot goríbou, e manúic iínolla jahannamor ooin, "له نار جهنم", ítarallá bóliyaré jahannamor ooin, ze jahannamor ooinor mazé "خالدا فيها", abadul abad, hé jahannamor ooinor mazé fori tákibou. "ذلك الخزي العظيم", yián bicí azim ekkán risuwai, beizzotti. "يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون." Allaye hoódde, "يحذر المنافقون", e munafek manúic iíne hámica ítara dhora, dhoror mazé táke. Ki, hondilla, "أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم." Taáke eke muúmen ókkolor uore uggúa súrare nazel goríbou, Allaye uggúa súra nazel goríbou, súrare, ze súra uar mazé tarár kolobor mazé ziyán asé, yíanor hóbor dibou. Tarár kolobor mazé ze ekkán nefak asé, yíanor hóbor súra híbar mazé Allaye hoói dibou, Allaye Allar Rosúl adde muúmen ókkolore hoói dibou de súra híbar mazé, yíanor hámica de asé munafek ókkol yíanor dhoror mazé táke. Allaye hoódde ki, "قل استهزئوا." Allaye hoódde, "Ai Rosúl, tuñí ítarare hoói do, tuáñra istehza goró, thattha goró. إن الله مخرج ما تحذرون." Yakinan Allah subhanahu wa taala tuáñra ze uggúa dhoror, e dhor yían tuáñrare niyalai dibou. Allaye hían e dhora, tuáñrar dhor, dhorodde dhora yían tuáñrar ki, Allaye tuáñrare ki gorí dibou? Niyalai dibou. Yáni súrot tarár ze ekkán kolob ókkolor mazé, tarár kolob ókkolor mazé ze ekkán nefak asé, nefak yían Allaye súrare nazel gorí yíanor hóbor dibou. "ولئن سألتهم", zettót mazé hítarattún fusár gorá za, "ليقولن", tará ki hoibó, tará ki hoó, "إنما كنا نخوض ونلعب", ekmattoro hoóde añára estehza gorídde, thattha gorídde, ar añára kéladula gorídde. Allaye hoódde ki, "قل", ai Rosúl, tuñí manúic iínoré hoói do, "أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون." Ki tuáñra Alla adde, Allar ayat loi ar Allar Rosúl loi tuáñra estehza goródde, thattha goródde? "لا تعتذروا", Allaye hoódde tuáñra uzor háiyi nogoijjó, "قد كفرتم بعد إيمانكم", tuáñra imanor baade tuáñra kufuri goijjó. E hotalla tuáñra uzor háiyi nogoijjó. إن نعف عن طائفة منكم, tuáñrar bútottún uggúa jomaátoré zodi aññí maf gorí didde óile, نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين. Tóile ar uggúa táifaré, ar uggúa jomaátoré aññí hámaha azab diyum, kiyá? بأنهم كانوا مجرمين. Wajá óiye dé, e manúic iín mujrim de hétolla. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض. Allaye hoódde munafek morotfua, munafek maiyafua, itará baaz baazor bútottún. Tóile itarár ham ki? Itará ki goré dé? Munafek morotfua de, munafek maiyafua iíne ki goré dé? يأمرون بالمنكر, munkoror hókum goré. Allaye ze munkoror de asé, ze munkorottú rukíbolla hoiyé, itará munkorottú norukíyaré munkoror hókum goré. وينهون عن المعروف, ar marufottú ruké. Allaye Kuránor mazé ze marufor hókum goríbolla hoiyé, e marufottún itará aró ruké. Uldha, aks. ويقبضون أيديهم. Ar Allaye zeçé zeçé sodakat ókkol goríbolla hoiyé, zeçé zeçé hóros goríbolla hoiyé, héçe hóros nogorí tarár átoré rukí raké. نسوا الله فنسيهم. Tará Allaré búli félaiyé, Allaré búliyaré ham iín gorédde. Allaye hoódde فنسيهم, Allaye yó taráre búli félaiyé. Allaye taráre búli félaibó. إن المنافقين هم الفاسقون. Hámaha e munafek manúic iín óiye dé fasek. وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم. Tóile Allaye, ó báiyain, e munafek morotfua de, munafek maiyafua, Allaye hoódde, Allaye وعد الله, Allaye wada goijjé. Allaye wada goijjé. E munafek morotfua, munafek maiyafua ar kafer, itarálloi kiyór wada goijjé dé Allaye? نار جهنم، نار جهنم, jahannamor oinor wada goijjé dé. Ze manúic e Allar resalot, resala ibáre kufíri gorí diyé, ar hodún maincé iman ainné bóli hoiyaré munafeki gorér, munafek morotfua de, munafek maiyafua ar kafer, itarálloi Allaye wada goijjé dé, itaráre jahannamor oinor mazé dibó dé. Ze jahannamor oinor mazé خالدين فيها, ze jahannamor oinor mazé abadul abad héçe fori tákibo, هي حسبهم, hé jahannamor oine hítararé kafi goríbo. ولعنهم الله, ar hítarar uore Allar laánot. ولهم عذاب مقيم, ar hítaralla hámicagir azab. Hámicagir azab hítaralla. كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذين خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون. Allaye hoódde, كالذين من قبلكم, tuáñrar e manúic iín óiye dé hon manúic ókkolor dóilla, tuáñrar agottú hodún manúic guzori giyé goi dé, hítarar dóilla. Hítara keén dé? كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا. Tuáñrar agottú hodún manúic guzori giyé goi dé, manúic iín tuáñrattún aró cókticali ola, tuáñrattún aró kuwwot wala accíl, ar mal adde aulador etebare yó taráttun beci accíl tuáñrattún aró. Tóile tará ki goijjé? فاستمتعوا بخلاقهم, tarár akhlak loi tará istemta goijjé, tamattu goijjé. فاستمتعتم بخلاقكم, tuáñra yó tuáñrar akhlak loi istemta goijjó, tamattu goijjó, faida hásil goijjó. كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم. Zendilla tuáñrar agor gíne hítarar akhlak loiyaré ki goijjé, tará istemta goijjé, tamattu goijjé. وخضتم كالذين خاضوا. Ar tuáñra yó ki goijjó, istehza goijjó, bahas mubahasa goijjó, thattha goijjó, كالذين خاضوا, zendilla hítara goijjé. Allaye hoódde, أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة. E manúic iínor amal duniyair mazé yó, akérotor mazé yó, itarar amoloré Allaye hábto gorí felaiyé. Itarar amol borbad. وأولئك هم الخاسرون. E manúic iín óiye dé sobse beci hósara, nuksan uthóiya manúic. Allaye hoódde, ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم. Allaye hoódde, itarar hañsé itarar agor manúic ókkolor hóbor no aiyé, agor manúic hondin? Koume Nuh, Nuhor koumor hóbor no aiyé, وعاد, héndilla koume Ador hóbor itarar hañsé no aiyé, وثمود, héndilla koume Samudor hóbor itarar hañsé no aiyé, وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات. Koume Ibrahim, Ibrahimor koumor hóbor itarar hañsé no aiyé, Ashabe Madiyan, koume Shuaib, Ashabe Madiyanor hóbor no aiyé, والمؤتفكات, ze bostire uldhai diya giyé, e itarar hóbor itarar hañsé no aiyé. Allaye itara e koum iínoré Allaye hálak kiyólla goijjé dé, azab kiyólla diyé dé? أتتهم رسلهم بالبينات. Hítarar hañsé rosul ókkole bayyinat loiyaré accíl. Bayyinat mani, ehón añárar sámne zibá bayyinat Qurane Karim asé, éiba e Qurane Karim Allaró risala, Allaró siñçí. E endilla bayyinat loiyaré tarár hañsé accíl rosul ókkole. فما كان الله ليظلمهم. Allaye manúic iínoré, koum iínoré, honó hálotor mazé Allaye hítararé zulum no goré. ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Lekin tará hítarar nofsor mazé tará zulum goijjé. Allaye ze rosul di feçáiye resala loi, e resalotor uore iman no aní, ehón zendilla Allaye añárar hañsé zibá resala di feçáiye Qurane Karim, rosul nái diri, resala híba añárar sámne asé. E resalot íbar uore iman no aní, ar hodún maincé iman ainné buli hoiyaré munafeki gorér. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. Allaye hoódde hodún manúic, manúic ókkolor bútottún ze manúic ókkole ítara hoódde, muké hoódde ki, añára iman ainní ar akérotor Allar uore iman ainní, akérotor dinor uore iman ainní, Allaye hoódde hítara muúmen no. وما هم بمؤمنين. Manúic iín muúmen no, iín munafek. Tóile e munafeki iman ana, ar hodúne ki goijjé? Kufuri gorí diyé. Hodúne munafeki goijjé, ar hodúne ki goijjé? Kufuri gorí diyé Allar resalotoré, bayyinat ibáre, Qurane Karim ibáre. Tóile Allaye manúic híinolla kiyór wada goijjé dé? وعد الله. Allaye hítaralla wada kiyór goijjé dé? نار جهنم, jahannamor oinor wada goijjé. Ze jahannamor mazé خالدين فيها, ze jahannamor mazé abadul abad hítara héçe fori tákibo. Ar hé jahannamor oine hítararé kafi goríbo. Toi baade Allaye hoódde, والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. Muúmen morotfua, muúmen maiyafua, itará baáz baázor ki? Woli, baáz baázor dustó. Allaye hoódde, e muúmen morotfua de muúmen maiyafua, itará ham ki goréde? يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Itará muúmen morotfua de muúmen maiyafuaye, itará ki goréde? Marufor hókum goré, munkerottú ruké. Munafek ókkole ki goijjíl de? Munafek ókkole marufottún ruké, munkeror hókum goittó tará. Munkeror hókum goré. Muúmen morotfua de muúmen maiyafua iíne ki goré? Marufor hókum goré ar munkerottú ruké. Allaye ze marufor hókum goríbolla Allar kitabor mazé hoiyé, e marufor hókum goré, ar ze munkerottú rukíbolla hoiyé, e munker híinottún ruké. ويقيمون الصلاة. Ar muúmen morotfua de muúmen maiyafua iíne ki goré? Salatore kayem goré. ويؤتون الزكاة. Ar zakatore adai goré. ويطيعون الله ورسوله. Ar Allah de Allar Rosulor etaat goré. Ham iín goríyaré. Allah de Allar Rosule ziín goríbolla Allaye Allar kitabor mazé hókum goijjé, amor goijjé, iínore goríyaré Allah de Allar Rosulor etaat goré. أولئك سيرحمهم الله. Allaye e manúic iínore ankorib Allaye ki goríbo? Rahám goríbo, ador goríbo. إن الله عزيز حكيم. Yakinan Allah subhanahu wa ta'ala híba bicí zobordos, golbawala ar bicí hékmotwala híba, hakim. وعد الله المؤمنين والمؤمنات. Tóile ehón Allah subhanahu wa ta'ala muúmen morotfua de muúmen maiyafuar loi wada gorér Allar kitabor mazé. Ó báiyain, Allaye muúmen morotfua de muúmen maiyafuar loi wada gorér, kiyór wada gorér de? جنات تجري من تحتها الأنهار. Endilla ítarare, endilla baganor jonnat ókkolor wada gorédde, ze jonnat ókkolor nise nahár jari tákibo, خالدين فيها. Ze jonnat ókkolor mazé e muúmen morotfua de muúmen maiyafua abadul abad hítara héçe tákibo. ومساكن طيبة, ar hítarare héçe bicí toiyeb, bicí bála bála moskon ókkol, gór ókkol taráre dibo. E bagan ókkol في جنات عدن, hámicegir jannat ókkolor mazé. ورضوان من الله أكبر. Ar ekkán sobse bicí dhoóñr wada kiyór? Sobse bicí dhoóñr híyan óiye de Allar rozamondi, Allah hítarar loi razi óibo de, yián óiye de sobse bicí dhoóñr. ذلك هو الفوز العظيم. Yián óiye de bicí dhoóñr kamiyabi. Ó báiyain, ó báiyain, Allaye ze uggúa resala Allaye Rosulor maiddóme difeçár, aijjattún 1600 bosór, 1700 bosór age añárar hañsé ze uggúa resala, siñçí añárar hañsé difeçáiye, añárar hañsé aijjó asé, añárar muúntu asé, ze kitab fua, ze Kuran noó, zibáre añára mani buli hoói. Ó báiyain, hé Kuran híbare zodi mani buli hoóiyaré zodi munafekor dóilla munafekana manedde óile, iman aní buli hoói, muke hoiyé, kintu uggúa ayator uore yó iman, ki amol nogoré, uggúa ayator malumat nolor, Uggúa ayator mikká fíri yó nosar. Híte Kurán híba mane buli hoór. Ehónor zomanar mazé ziín duniyair manúic ókkole Kurán hoó de, añára Kurán mani, Kurán mani. Tor Kurán híbar mazé uggúa ayat ó no mane. Uggúa ayator uore amol nái. Tóile héen ódde óile manúic híinoré Allaye munafek thóorar. Híin munafek Allaye hoódde. Hé munafek adde ar uggúa manúic ki Kurán híbaré kamel mukammol bafe Allar kitab híbaré kufuri, kufuri gorí di félaiye. Allaye hé munafek adde kafer hítalla Allaye kiyór wada gorér? Allaye wa'adallah, Allaye munafek adde, munafek morotfua adde, munafek maiyafua ar kafer. Ze maincé Allaró risalot Kurán ibáre kufuri gorí dibo, Allaye hoódde, "Nara jahannama khalidina fiha." Jahannamor oin, Allaye hé manúic híinollói jahannamor oinor wada goijjé, ítare jahannamor oinor mazé dibo de. Ze jahannamor oinor mazé abadul abad héçe fori tákibo. Hínte ar bar no niyalaibo. Nobiye cúaric no goríbo. Honíkke cúaric no goríbo. Abadul abad jahannamor oinor mazé Allaye hítararé félai rakíbo. Hiya hasbuhum, e jahannamor oine hítararé kafi goríbo. Wa la'anahumullah, ar manúic híinor uore Allar laanot. Wa lahum azabum muqim, hítarallá hámicagir azab, hámicagir azab hítarallá. Tóile ar hodún manúic loi Allaye wada gorér, wa'adallah, wa'adallahul mu'minina wal mu'minat. Allaye mumen morotfua, mumen maiyafua, ze tará Allaró risalot ibár uore iman aniyaré amol gorér, amole saleh, Kurán ibáre zikir banaiyé, Kurán ibá loiyaré soler, Kurán ibár uore foitti ayat, ayatoré zani loiyaré, Allar hotá iínor uore iman ainné, iman aniyaré híinor uore híin loi soler. Allaye hoódde, ei mumen morotfua adde mumen maiyafua, iín loi Allaye wada goijjé de kiyór, ítararé endilla bagan dibo de, ze bagan ókkolor nise nahár jari tákibo, ar ze bagan ókkolor mazé hítara abadul abad héçe tákibo. Ar héçe, wa masakina tayyibatan fi jannati adan, ar hámicagir jannat ókkolor mazé hítararé bála bála gór ókkol, maskan ókkol, masakin ókkol taráre héçe diya zaibo. Ar arekkán sobse bicí dhoóñr taráre de asé niyamot furiskar yían ki? Sobse bicí dhoóñr niyamot yían óilde, wa ridwanum minallahi akbar. Allah hítarallói razi óibo de, Allar rozamondi, Allah razi ónnan, yían óilde sobse bicí dhoóñr. Zalika huwal fawzul azim. Yían bicí dhoóñr kamiyabi. Tóile báiyain ókkol, e Kurán ibá, ó báiyain, hé hotallá Kurán ibá buzónnan sobse bicí zoruri, sobse bicí aham jinis óiye de Kurán ibáre buzílon, Allar ayat ókkolóre buzón. Tóile hé hotallá Allah subhanahu wa ta'ala añáráre Allar hotá iín buzíloi, nizor kolobor eslah goríyaré, Allar hotá iín koumor hañsé bolák goríbolla Allaye añáráre toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.